لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم أجيبكم الله رحمة سلام رسول الله Rukuna lima utama amalkan masih sempurna. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim syahadat dan zina salat yadidihana zakat jensau dindingna hati nu jadikan tena rukun Islam tefahamkan amaliyana gerangan penggerakna kedijiran agungna Islam buktikan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ani bi ulumihi ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram ila hadrati jami'i masanifil kutubi khususan ila hadrati Syekh Muhyiddin Abdul Qadir al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz wa ila hadrati Imam Ibn Athaillah Sakandari wa ila hadrati Imam Abil Abbas al-Mursi wa ila hadrati Imam Abil Hasan al-Shadhili wa ila hadrati Imam Malik al-Andalusi wa ila hadrati jami'i Syekh Yawmi Syekh Suyuh khususan ila hadrati Ki Haji Zain al-Abidin Bazullah al-Ashhab wa ila hadrati Abu Jinar Hasan wa ila hadrati Abi Abdin bin Muhammad Amin wa ila hadrati Imam Haji Ahmad Haribaya wa ila hadrati Ki Haji Qutb Zailani wa ila hadrati Abu Jada Badruddin hadrati wa ila hadrati Abu Jabas wa ila hadrati Imam Haji Shadhili bin Haji Ahmad Jibril Sabah nafa'una wa nafa'uni bi ulumihim wa karamatihim wa barakatihim
ولله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة يطمئن بها قلوبنا وتنفع بها علومنا وتقضي بها حوائجنا وترفع بها درجاتنا وتهدي بها قومنا وتخلص بها قلوبنا وتلهمنا بها علوم لدنك وتكرمنا بها بالسعادة والكرامة مع ذريتنا وتكثر بها أموالنا وأصحابنا وتلامذنا وأتباعنا وأضيافنا وترزقنا اللهم تمام نعمتك وتمام رحمتك وتمام رضوانك وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تشر فيه الخلائق أجمعين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Halaman sabaraha. Hikmah nomor 257. Ashhadaka bismillahirrahmanirrahim. Ashhadaka min qabli ashhadaka fanaqat bi ilahiyatihi dhawahiru wa tahaqqaqat bi ahadiyatihil qulubu wassarair. Sasarangan ashhadaka min qabli ashhadaka fanaqat bi ilahiyatihi al-dhahiru wa tahaqqaqat bi ahadiyatihil qulubu wassarair. Ashhada wis nyaksiaken Allah ka ing sira min qabli ayastashhada saking sadurunge yen ta ngeprih nyakseni Allah ka ing sira fanatokot maka nuduhaken ayanu bi ilahiyatihi ayanu bi uluhiyatihi bi ilahiyatihi kalawan sifat pangerane Allah opo adzahiru piro-piro perkara zahir wa tahaqqaqat lan wis nganyataaken bi ahadiyatihi kalawan tunggale ieu Allah opo al qulubu piro-piro kolbu wasarairu lan piro-piro rahasia. Hikmah nomor 258. Akramaka bikaromatin salasin
ja'alaka dzakiron lahu walaula fadluhu lam takun ahlan li jaroyani dzikrihi alaika wa ja'alaka madhkuran bihi idh haqqaqa nisbatahu ladaika wa ja'alaka madhkuran indahu fatamma ni'matahu alaika. Akroma wis ngamulyaaken Allah bikaromatin kalawan piro-piro kamulyaan salatin kang telu ja'ala sawiji wis ngadadiaken Allah ka ing sira zakiron ing wong kang eling lahu kaduwe Allah walaula fadluhu laula imtinaiyah walaula fadluhu lan lamun ta ora utawi kaunggulane Allah lam iku maujud walaula fadluhu lan lamun ta ora utawi kaunggulane Allah iku maujud lam takun maka ora wis ono sira iku ahlan dadi ahli lijaroyani dzikrihi kaduwe ngaliraken zikir ing Allah alaika ing atase sira wa ja'alaka lan wis ngadadiaken Allah ka ing sira madhkuron ingkang den tutur bihi kalawan Allah karena haqqaqa wis nganyataaken Allah nisbahu ing ketetapane Allah atau ing hubungane Allah ladaika ing dalam sandinge sira wa ja'alaka madhkuran indahu wa ja'ala lan wis ngadadiaken Allah ka ing sira madhkuran ingkang den tutur indahu ing dalam sandinge Allah fatammama maka wis nyampurnaaken Allah ni'matahu ing nikmate Allah alaika ing atase sira. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah nomor 257 asyhadaka min qabli ayyastashhadaka fanaqat bi ilahiyatihi adh-dhahiru wa tahaqqaqat bi ahadiyatihil qulubu was-sarair. Asyhada Allah telah mengasyhadaka, Allah telah membuat kita bersaksi. Maka bahasanya ge asyhada fi'il madi berarti tadullu ala zamanil madi. Allah telah membuat kita bersaksi akan kebenaran Allah. Allah telah membuat kita bersaksi akan keagungan Allah. Allah telah membuat bersaksi kepada Allah telah membuat kita bersaksi bahwa Tuhan itu hanya Allah. Kapan? Di alam arwah. Kapan? Di alam arwah. Semua kita, baik yang kafir, baik yang mukmin, semua ketika kita semua masih di alam arwah, kita sudah bersaksi, kita sudah memberikan kesaksian bahwa Allah lah Tuhan kita, tidak ada Tuhan selain Allah. Alastu bi rabbikum. Dulu Allah bertanya kepada kita, alastu bi rabbikum, naha aing teh lain pangeran maneh? Bukankah aku ini adalah Tuhanmu? Kata Allah kepada kita semua. Tapi kita jawab, qalu bala. Muhun Gusti, Allah lah Tuhan kami. Hanya Engkau lah yang harus kami sembah. Hanya kepada Engkau lah kami harus meminta. Tapi ketika ruh itu sudah dimasukkan ke dalam jasad, diturunkan dari alam lahut, diturunkan ke dalam mulki, dibungkus dengan ruh jismani, dibungkus dengan ruh nurani, dibungkus dengan ruh sultani, maka kita lupa akan perjanjian yang dulu kita pernah lakukan dengan Tuhan. Asyhadaka, Allah telah membuat kita bersaksi. Kapan? Di alam ruh kita semua sudah apa? Bersaksi bahwa Allah itu hanya Tuhan itu hanya siapa? Allah. Kapan? Di alam ruh. Min qabli ayyastashhada, sebelum Allah meminta kita untuk bersaksi kepadanya bahwa Tuhan itu hanya Allah, bahwa yang harus disembah itu hanya Allah.
Allah telah membuat kita bersaksi sebelum Allah memerintahkan kita melakukan persaksian bahwa Tuhan itu hanya Allah. Kenapa kita lupa? Karena kita diturunkan dari, kalau tafsirnya tsumma radnahu asfala safilin. Tadinya kita itu ada di semuanya dalam bentuk ruh qudsi, diturunkan dari ruh qudsi, dibalut dengan ruh jismani, dibalut dengan ruh nurani, dibalut dengan ruh sultani, maka kita lupa akan perjanjian kita dengan Allah. Allah telah membuat kita bersaksi sebelum Allah memerintahkan kita bersaksi bahwa Tuhan itu hanya Allah. Terus apa yang membuat kita, yang mengingatkan kita bahwa kita telah melakukan perjanjian dengan Allah? Fanataqat bi ilahiyatihi dzahiru. Semua yang nampak ini, semua yang kita lihat sekarang ini, itu mengingatkan kita bahwa Tuhan itu Allah. Mengingatkan kita bahwa kita pernah melakukan perjanjian dengan Allah. Apa yang nampak sekarang ini, yang zahir sekarang ini, yang bisa dilihat dengan ainul basar kita, itu nataqat bi ilahiyatihi dzahiru, mengingatkan kepada kita bahwa Allah itu bahwa kita dengan Allah telah melakukan perjanjian di alam ruh. Wa tahaqqaqat bi ihadiyatihil qulubu wasarairu, dan ketika zahir, makhluk yang zahir yang nampak dengan ainul basar itu telah memberikan peringatan, mengingatkan kita akan perjanjian dulu kita dengan Allah. Wa tahaqqaqat bi ihadiyatihil qulubu wasarairu, maka kolbu yang tadinya lupa, yang tadinya tidak ingat akan perjanjian kita dengan Allah, menjadi diingatkan oleh segala yang nampak, segala yang terlihat oleh ainul basar. Urang teh enggeus nempo Allah teh, urang teh enggeus nyaksikeun Allah teh, urang teh enggeus ngalakukeun perjanjian dengan Allah teh di alam ruh. Tapi ketika kita diturunkan dari lahut ke jabarut, dari jabarut ke malakut, dari malakut ke mulki, kita lupa akan perjanjian yang dulu pernah kita lakukan. Siga awewe jeung lalaki enggeus janji mah ngan kulantaran papanggih jeung awewe sejen, papanggih jeung awewe nu leuwih geulis poho kana perjanjian yang geus dilakukeun jeung awewe anu ti heula. Kurang lebih seperti itu. Kitu we lah. Kurang sabaraha hikmah deui berarti 257 28 3 berarti 30 20 genep deui. Salajengna hikmah nomor 258. Ayo salik. Apa sih tujuan kita belajar zikir? Tujuan kita belajar zikir bukan ingin disebut hebat, bukan ingin disebut gagah, bukan ingin disebut beda dengan yang lain. Bukan ingin mendapatkan khususiat, bukan ingin mendapatkan kemuliaan, bukan ingin dimuliakan oleh orang lain. Tujuan kita belajar zikir, mendalami tasawuf, apapun thariqatnya, siapapun gurunya, tujuannya itu tidak lain semata-mata tujuan kita belajar ini semua ingin bisa cinta, ingin bisa makrifat kepada Allah. Jadi, bolehkah kita memiliki cita-cita? Boleh. Cita-cita kita harus tinggi. Cita-cita terbesar kita adalah ingin wusul kepada Allah. Ternyata di dalam perjalanan, setelah kita melakukan belajar ibadah, zikir, dawam zikir, ternyata dari apa yang kita lakukan secara rutin, ternyata Allah itu memberikan keistimewaan, Allah itu memberikan kehebatan yang Allah berikan hanya kepada kita, tidak kepada makhluk yang lainnya. Hanya diberikan kepada kita, tidak diberikan kepada tetangga kita, diberikan hanya kepada kita, tidak kepada orang lain. Akromaka yang kita kejar ketika belajar ini, melakukan perjalanan ruh, menembus 4 lapis alam, mengolah 4 lapis ruh. Ternyata di tengah perjalanan Allah telah memberikan kita kemuliaan. Maka kata Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, akromaka bitsalati karomatin. Hei, ketahuilah bahwa ketika kamu belajar, bahwa ketika kamu menempuh melakukan perjalanan ruh menuju Allah, akromaka bitsalati karomatin salatin.
Allah itu telah memberikanmu 3 kemuliaan. Berapa kemuliaan? 3. Kepada siapa? Kita dari siapa? Allah telah memberikan kepada kita berapa kemuliaan? 3. Sudah. Bahasa lagi akroma fil madhi. Dia bawah disebutkan rubbama ruzikol karomata man lam takmul lahul karomah. Kadang-kadang orang yang belum istiqomah, kadang-kadang orang yang melakukan amalannya itu belum kontinu, masih belang bentong tapi geus meunangkeun karomat. Karomat aya 2, aya karomat hissi, aya karomat batini. Mana karomat hissi? Seperti bisa berjalan di atas air, seperti bisa terbang di atas awan, seperti bisa sholat di atas air. Itu kemuliaan. Tapi yang kita kejar bukan itu. Lain hayang bisa hiber, lain hayang bisa sholat di luhureun jai, lain hayang bisa ngapung di tangkal jeng-jeng ke tangkal kalapa, lain. Yang kita kejar itu adalah karomat batin, karomat yang tidak bisa dilihat oleh mata, yang tidak bisa didengar oleh telinga, karomat yang tidak bisa ditemukan oleh panca indera yang 5. Apa karomat yang paling mulia? Karomat yang paling hebat adalah hati yang bisa terus berzikir kepada Allah. Dengan dijadikannya hati kita selalu ingat kepada Allah, itu kemuliaan. Jangan minta lebih. Kan di bawah, kalau tidak salah tadi malam, la tatlub iwadon an ala amalin lastafa ilan lahu. Kalau tidak salah begitu. Jangan pernah kita meminta imbalan terhadap satu amalan yang sebetulnya kamu itu bukan ahlinya. Dengan kita bisa melakukan ibadah, itu juga sudah menjadi apa? Kemuliaan. Lamun dina salat duha teh mah geus ulah hayang ngenta pahala tina ngalakukeun salat duha, bisa ngalakukeun salat duha, batur teh bisa ngalakukeun salat duha, eta teh geus jadi naon? Geus jadi amalan, geus jadi balasan nu. Geus jadi bagaimana kamu bisa meminta imbalan atas satu amalan yang kamu lakukan, padahal kamu bisa melakukan amalan tersebut, tidak akan bisa melakukan amalan tersebut kalau tidak dibantu oleh Allah Gusti nu Agung. Maka cek di dieu diingatkeun deui, dibalikeun deui bisi poho cek Ibnu Athaillah, akromaka bikaromatin salatin. Allah itu telah memberikan kemuliaan. Allah itu telah memberikan kita keistimewaan. Allah itu telah memberikan kita khususiat beda dengan yang lainnya. Bikaromatin salatin, dengan 3 kemuliaan, dengan 3 kehebatan, dengan 3 keunggulan. Apa sih yang telah Allah berikan kepada kita tapi kita tidak sadari sampai sekarang? Ja'alaka dzakiron lahu. Pertama, Allah menjadikan kita manusia-manusia yang bisa ingat, manusia-manusia yang bisa berzikir, manusia-manusia yang bisa mengingat akan apa anugerah yang dari Allah telah berikan kepada kita. Ketika kita bisa ingat, lisan kita mengucapkan la ilaha illallah, qalbu kita ingat kepada Allah, itulah kemuliaan yang pertama. Jadi kemuliaan yang tanpa kita minta, kita bisa berzikir, kita bisa ingat kepada Allah, itu sudah kemuliaan. Jangan minta yang lebih. Karena kadang-kadang orang belum istiqomah tapi sudah mendapatkan karomah. Malah, jadi kalau ditanya, kalau kita berpikir, kan ada keterangan al istiqomatu khairun min alfi karomah. Ketika kita bisa melakukan satu amalan, zikir, wiridan secara kontinu, maka itu lebih baik daripada 1000 kemuliaan. Berarti secara kasat mata, keterangan tersebut memberikan isyarat kepada kita bahwa tidak akan ada karomah tanpa istiqomah. Itu pemahaman yang keliru. Pemahaman yang keliru. Al istiqomah itu, kalau kita beranggapan bahwa kita mendapatkan karomah itu setelah melakukan istiqomah, itu pemahaman yang keliru. Lalu bagaimana yang benarnya? Kadangkala karomat itu sudah datang sebelum kita melakukan istiqomah. Istiqomah nama encan tapi karomat na geus. Peuting kamari salat tahajud ayeuna, peuting berikutna henteu, peuting ngebrik katiluna salat deui masih belang bentong. Tapi urang teh ingat yen urang teh kudu tahajud, itu sudah karomah. Jadi tidak ada
Karomah itu bisa datang sebelum datang istiqomah. Bukan harus istiqomah dulu baru mendapatkan apa? Karomah, bukan. Karena kadang-kala karomah datang padahal istiqomahnya juga belum. Nah, kemuliaan pertama yang Allah berikan kepada kita tanpa kita minta, ja'alaka dzakiron lahu. Allah menjadikan kita berzikir. Allah dijadikannya kita berzikir, ingat kepada Allah, itu sudah merupakan apa? Kemuliaan. Di mana wae, iraha wae, dina kondisi kumaha wae, urang inget ka Gusti Allah, najan dina waktu teu boga, eta teh geus jadi naon? Kemuliaan nu dibikeun ku Gusti Allah. Kenapa itu menjadi kemuliaan? Apa sih hebatnya? Emangnya punya nilai lebih ya ketika kita bisa berzikir kepada Allah? Emangnya ada nilai tambahnya ya kalau kita bisa ingat kepada Allah? Walaula fadluhu lam takun ahlan lijaroyani dzikrihi alaika. Kita bisa berzikir, kita bisa ingat kepada Allah, itu merupakan satu kemuliaan yang Allah berikan kepada kita tanpa kita minta. Memangnya berharga? Ya berharga. Kenapa memangnya? Walaula fadluhu, andai kata anugerah Allah, andai kata limpahan Allah, andai kata cahaya-cahaya kemarifatan yang Allah tembakkan kepada hati kita tidak Allah berikan, lam takun ahlan lijaroyani dzikrihi, maka kita tidak akan bisa ingat kepada Allah. Lamun ku Gusti Allah urang teu dielingkeun supaya zikir, supaya teu dielingkeun supaya bisa eling ka Gusti Allah, urang teh moal eling. Kita bisa ingat kepada Allah, itu tidak akan bisa kita lakukan kalau tidak Allah berikan cahaya kolbu, kalau Allah tidak tembakkan cahaya kemarifatan kepada kita. Siapa yang menembakkan cahaya itu? Adalah Allah. Lamun Allah teu nembakkeun, lamun Allah teu ngalimpahkeun kana eta, kana nakdirkeun urang kudu bisa zikir, moal urang teh moal bisa naon? Moal bisa zikir. Pan urang mah butut, nya butut-butut ge bisa zikir. Bisa zikir najan butut, najan bodoh, ku Gusti Allah ditembakkeun cahaya kamarifatan, eta teh anugerah sabab loba jelema pinter tapi teu daekeun zikir. Bener teu? Loba jelema bodoh tapi ibadahna getol, puasana teu eureun-eureun, hartana teu pati boga, tapi elingna ka Gusti Allah nu ngelehkeun. Aya jelema beunghar, aya jelema gagah, ilmuna loba tapi ilmuna jadi hijab kana eling ka Gusti Allah. Banyak, Pak. Ilmuna loba, pangkatna luhur, dibutakan oleh itu semua. Tapi ada orang yang biasa-biasa saja, tepati pinter, harta tepati boga, tapi ibadahna nu ngelehkeun. Banyak yang seperti itu? Banyak. Jadi kalau kita dikasih pilihan, mending ingat kepada Allah mendapatkan segala yang nampak, atau lebih memilih mendapatkan segala apa yang nampak tapi tidak ingat kepada Allah, mana kira-kira yang akan kita pilih? Kita bisa ingat kepada Allah tapi tidak mendapatkan segala yang nampak. Syukur-syukur lamun dua anaknya beungarnya tetap eling ke Gusti Allah hiji tah. Terus naon kedua? Wa ja'alaka madzkuron bihi idz haqqaqa nisbatahu alaika. Ari tadi mah kemuliaan pertama yang Allah berikan kepada kita, ja'alaka dzakiron, urang dijadikeun eling bisa zikir ka Gusti Allah, satu kemuliaan. Nu kadua ayeuna mah ja'ala ngajadikeun Allah ka anjeun, ka urang, madzkuron bihi, disebut-sebut ku Gusti Allah, dibeja-bejakeun ku Gusti Allah, ka malaikatna tingali kana sisina kumaha ceuk Gusti Allah, tingali kana sisina nu make non ngaranna make kitabina bi ayyakula hadza waliyullah wa safiyullah wa mukhtaruhu wa dzakira. Gusti Allah teh manggil ka urang, "Ya malaikat, ieu jelema nu zikir ka aing, nu jelema nu eling ka aing. Hadza waliyullah, ieu wali aing teh. Hadza safiyullah, inilah orang yang menjadi pilihanku. Wa muhtaruhu, inilah orang yang aku pilih. Wa dzakiruhu, dan inilah orang yang punya keistimewaan, dia bisa ingat kepadaku." Ketika kita ingat kepada Allah, ketika kita zikir kepada Allah, ketika kita ingat kepada Allah, maka pada saat itu pula Allah pun ingat kepada kita. Di hadis disebutkan,
Ana inda dzanni abdi wa ana ma'ahu yadhkuruni in dzakaroni fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi wa in dzakaroni fi malain dzakartuhu fi malain khairin minhu wa in taqarraba minni shibron taqarrabtu ilaihi dhira'an wa in taqarraba minni dhira'an taqarrabtu min hubaan wa in atani yamshi ataituhu harwalatan. Ketika kita ingat kepada Allah, maka Allah pun ingat kepada kita. Mulia tidak kita diingat-ingat oleh Allah? Kemuliaan bukan. Nama kita disebut-sebut oleh Allah, nama kita diingat-ingat oleh Allah, bahkan diumumkan. Antum pakai speaker mudah Gusti Allah mah. Diumumkan ke malaikatna, hei malaikat, ya tempo jelema anu keur zikir, jelema anu keur tawajuh, jelema anu konsentrasi pemikiran. Nonareuna neuleman kana sagala perkara anu ku aing diciptakeun, ieu teh kakasih aing, ieu teh wali aing. Mun ceuk keur penting teh mah di dunia urang kieu teh, di ditu mah bating naon mah. Mungkin di sini kita biasa-biasa saja. Tidak terlihat kehebatannya oleh orang lain, tapi kita di hadapan Allah itu luar biasa. Saya ingat kisah Imran bin Husain. Siapa namanya? Ini ada hikayatnya, ada dalam kitab Safinah tentang salah satu rukun sholat itu ada yang namanya wajib kita untuk berdiri. Wajib niat takbir ngadeg, wajib berdiri. Nah, kalau kita tidak bisa berdiri, maka kita boleh sholat dalam kondisi duduk. Kalau tidak bisa duduk, boleh sholat dalam kondisi berbaring. Dulu ada sahabat Nabi namanya Imran bin Husain. Imran bin Husain ini punya penyakit yang sudah para tabib, para dokter zaman itu angkat tangan tidak bisa menyembuhkan. Geus gering ripuh lila puluhan tahun. Berobat ke dokter iya, berobat ke dokter itu dicager-cager. Tapi apa kemuliaan yang dia miliki? Setiap sore, setiap hari, karena dia sakit, maka dia ada yang menengok. Siapa yang menengoknya? Malaikat. Hari malaikat nengok teu mawa cau, teu mawa buras, teu mawa jeruk henteu. Di tiap hari ditengok oleh malaikat. Hiji waktu kulantaran teu sabar. Geus teu sabar kana penyakit nu dialaman, Imran bin Husain sasadu ka Kanjeng Nabi. Ya Nabi, ya Rasulullah, saya sudah sakit lama. Kalau boleh, kalau Rasul tidak keberatan, tolong doakan saya supaya penyakit saya ini cepat sembuh. Apa jawaban Nabi? Nabi apa leunda? Ari kitu moal kadohong lamun jadi cager. Moal Gusti. Moal langsung enggak langsung moal kaduhung lamun cager gitu moal Gusti. Oleh Nabi permintaan itu ditolak. Minggu hareupna datang di Gusti atuh pangdoakeun ieu supaya cager moal kaduhung kitu maneh. Moal Gusti. Tidak langsung 2 kali. Begitu ketiga kali minggu depannya datang lagi Imran bin Husain. Ya Nabi, saya sudah sakit lama, saya sudah capek dengan penyakit ini. Tolonglah doakan saya, karena doamu itu pasti diterima oleh Allah, karena doamu itu pasti diijabah oleh Allah. Hari maneh moal kaduhung mah ku aing didoakeun cek Kanjeng Nabi teh. Didoakanlah Imran bin Husain supaya sembuh. Setelah didoakan oleh Kanjeng Nabi, sacidu metu saucapna eta da ucapan Kanjeng Nabi, doa Kanjeng Nabi pasti makbulna. Langsung cager penyakit Imran bin Husain teh. Gering ripuna teh langsung cager. Tadi nama bunga, jelema gering jadi cager. Sedih atau senang? Senang. Tadi nama rek ngalakukeun itu ieu sagala pagawean, sagala aktivitas hararese, cager atuh jadi bisa deui. Sehari, 2 hari, 3 hari ngerasa senang, 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu, 1 bulan, 2 bulan senang. Tapi setelah beberapa bulan dia sadar bahwa dalam sembuhnya ini ada sesuatu yang hilang. Apa sesuatu yang hilang? Semenjak Imran bin Husain sembuh, malaikat yang biasa menengoknya tidak pernah datang kembali. Kayak biasa nama aing teh sok aya nu ngadatangan, biasa nama aya nu nanamu, ieu mah eueuh.
ku malaikat bos ditoongna. Ditoong ku malaikat, coba kumaha eta. Coba ada orang mah aya ditoong ku malak Israil meureunana. Ieu ku malaikat, aya hiji pendapat menyebutkan malak Jibril atau ani menyebutkan malak Jibril, ditoong ku malaikat. Ka mana nya sok datang ka aing teh? Eueuh ieu mah diperhatikeun diinget-inget teh heueuh. Akhirna geus kitu teh datang di ka Kanjeng Nabi. Nabi ya Rasulullah, naon? Muhun abdi teh kaduhung cager teh. Nya cek aing ge. Ulah cager maneh mah. Bakal kaduhung lamun cager teh naon? Biasanya saya ditengok oleh malaikat. Biasanya saya ada yang nengok. Ini enggak ada Rasul. Semenjak saya didoakan sembuh oleh Rasul, orang tersebut, tamu yang biasa datang kepada saya enggak pernah datang lagi. Kalau begitu, karena seperti itu, tolong doakan saya kembali supaya saya menjadi sakit seperti sebelum saya sembuh. Didoakan iku Kanjeng Nabi Imran bin Husain supaya gering menang penyakit sakumaha penyakit nu ti heula. Didoakan ku Kanjeng Nabi gering deui, geus gering di teh ganti poena langsung datang ta si malaikat. Allahu Akbar. Urang aya pernah naong kitu teh. Aya ditoong ku nonarana ku selingkuhan, aya ditoong ku jelema nu nagih. Langsung gering deui sampai ka pupusna eta Imran bin Husain. Ja'alaka madzkuron bihi. Nah, ketika Imran bin Husain itu sakit dan dia menikmati sakitnya, tidak pernah menggerutu, maka Allah memanggil Imran bin Husain, orang yang selalu ingat di antaranya Imran bin Husain, mungkin termasuk kita, ja'alaka madzkuron bihi. Allah umumkan, Allah beritahu, Allah sampaikan kepada malaikat, hadza waliyullah, ya malaikati, hei malaikatku, hadza waliyullah, ini orang yang sedang berzikir, ini adalah kekasihku. Hadza sofi, inilah ada orang yang pilihanku. Hadza khiyari, inilah orang pilihanku. Man ulah orang aku. Nah, aing lantaran geus zikir, aing teh wali Allah babal sia mah. Ulah di kitu mah. Kitu-kitu teuing. Eta mah ulah non ngaranna kudu diusahakeun ngan ulah di aku. Naon cenah? Kudu diusahakeun ngan ulah di aku. Harus berusaha menjadi waliullah, orang yang mendapatkan anugerah dari Allah dan anugerahnya diiringi dengan ridhonya Allah. Tapi kita jangan pernah mengaku sebagai wali Allah. Dua tah. Tadi yang pertama, kita dijadikan manusia berzikir, bisa ingat kepada Allah. Yang kedua, Allah mengingat kita, menyebutkan kita bahwa kita itu adalah kekasihnya. Yang ketiga, wa ja'alaka madzkuron indahu fatammama ni'matahu alaika. Yang ketiga, kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada kita, ja'ala, Allah menjadikan kepadamu madzkuron, disebut-sebut, indahu, disandingnya, fatammama ni'matahu alaika. Ketika Allah menyebut-nyebut namamu, mengingat-ingat namamu, mengumumkan namamu di sandingnya, fatammama ni'matahu alaika. Itulah nikmat yang paling besar. Nikmat yang paling besar itu bukan ketika kita mendapatkan segala hal yang berbau duniawi. Nikmat yang paling besar itu adalah ketika nama kita diingat-ingat, disebut-sebut oleh Allah. Ngaran urang teh disebut ku Gusti Allah, dielingan ku Gusti Allah, diumumkan ku Gusti Allah. Itulah nikmat yang paling besar. Bisa dipahami Bu, Pak? Jadi nikmat kemuliaan yang telah Allah berikan kepada kita itu ada berapa? 3. 1, kita dijadikan orang yang berzikir. Kedua, kita dijadikan disebut-sebut oleh Allah. Yang ketiga, kita disandingkan selalu dengan nama Allah. Terus, rubba umurin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu wa rubba umurin qalilatin amaduhu katsiratin amdaduhu. Rubba umurin, rubana rubali takfir, rubba umurin, akeh saking umur, ittasaat kang dawa, opo amaduhu
piro-piro mangsane ieu umur. Wa qallat lan kedik opo amdaduhu fa piro-piro faidahe ieu umur. Wa rubba umurin lan akeh saking umur, atau warubba umurin lan akeh utawi umur, qalilatin kang kedik opo amaduhu piro-piro mangsane ieu umur, katsiratin kang akeh opo amdaduhu piro-piro faidahe ieu umur. Yuk barang rubba umurin ittasaat amaduhu wa qallat amdaduhu wa rubba umurin qalilatin amaduhu katsiratin amdaduhu. Rubba umurin, banyak sekali orang memiliki umur ittasaat amaduhu, padahal usianya itu lama. Aya jelema umur nate panjang 80 tahun, 10, 80, 100, 150. Ari umurna panjang, masa aktif kesempatan yang diberikan oleh Allah kepadanya panjang, tapi qallat amdaduhu, sedikit sekali manfaatnya. Umurna panjang tapi eueuh manfaatan. Loba nu kitu? Loba. Nu geus kolot aki-aki geus bautan eueuh. Termasuk kita kalau dari segi usia dunia, saya baru 26 tahun. Tapi kalau kita lihat usia ruh kita, ruh kita itu sudah ada sejak Allah menciptakan langit dan bumi. Berarti kurang lebih 5.000 miliar tahun. Umur urang teh, ruh urang geus kolot urang teh, ari raon mah, ruh mah ngora soteh fisik, ngora soteh jasad, ari ruhna mah geus kolot da diciptakeun bareng. Jeung ketika Allah nyiptakeun 7 lapis langit, 7 lapis bumi, bareng ngan eta we atuh siga kilah, siga mobil itu kerang mesinnya itu sudah dibentuk dari dulu. Toyota ngan makin tahun si body nah itu beda-beda kitu ge urang ari mesin mah geus diciptakeun bareng di ditu. Ruhna mah ngan aya nu dilahirkeunna tahun 2000, aya nu dilahirkeunna tahun 1850, itu mah tipena, itu mah masana unggul. Ari usia ruhna mah sarua, nu ngabedakeun teh usia naonna jasadna. Tah rubba umurin ittasaat amaduhu, aya jelema loba pisan jelema ari umur dibere ku Gusti dibere panjang tapi wa qallat amdaduhu, tapi eueuh manfaatna. Gampang mah babari. Wa rubba umurin qalilatin amaduhu katsiratin amdaduhu, aya oge jelema sebenarnya dibere umurna ngan sakedeung teu pati lila, tapi katsiratin amdaduhu, sangat banyak sekali manfaatna. Loba bahasa ayeuna mah loba jelema umurna panjang tapi teu panggih jeung guru zikir. Naon cenah? Loba jelema dibere umur panjang tapi teu panggih jeung guru zikir. Panggih jeung guru zikir itu kemuliaan bukan? Ada manfaatnya tidak? Ada. Loba jelema umurna panjang tapi teu panggih ditu, teu dipanggihkeun jeung guru zikir, malah ngagogoreng ka guru zikir. Tapi ada juga warubba umurin qalilatin amaduhu katsiratin amdaduhu, aya jelema geus leutik keneh, budak keneh tapi geus dipanggihkeun jeung guru zikir. Mana seperti budak-budak urang kan usiana ngora keneh, budak sekolah 10 tahun, budak sanawiyah kan ngarora keneh teh, tapi geus diajarkeun zikir, dipanggihkeun jeung guru zikir, dipanggihkeun jeung jelema-jelema ahli zikir, itu kemuliaan. Padahal ngora keneh. Tapi aya kan ada juga mungkin di antara kita ada yang umurnya sudah tua, masa hidupnya di dunia ini sudah lama, tapi karak dipanggihkeun. Karak dipanggihkeun jeung guru zikir, karak bisa eling ka Gusti Allah, karak bisa zikir. Itulah fenomena yang kita saksikan bersama.
Loba jelema umurna panjang tapi manfaatna karena dipanggilkeun jeung guru zikir teu bisa zikir ka Gusti Allah, tapi aya budak umurna leutik keneh, umurna teu pati lila tapi manehna geus diangkat waliullah, geus diangkat zakirullah. Mana seperti Imam Waqi, guruna Imam Syafi'i. Berapa tahun beliau hafal Al-Qur'an? Usia 3 tahun. Masya Allah. Usia 3 tahun, geus naon? Geus katalar Quran, geus jadi wali Allah. Usia 3 tahun. Umurnya enggak lama. Kalau tidak salah meninggal di usia 11 tahun. Norak keneh. Tapi geus jadi wali Allah. Urang 26 tahun, 30 tahun, kieu keneh we. Ngaranna boros umur urang mah. Umurna lila, daharna loba, waktu dihirup di dunia na loba, tapi kana Quran teh katalar ka Gusti poho wae. Bener teu? Eleh ku Imam Waqi. Terus man burika mau tamat ya lamun dilila-lila. Man burika lahu fi umrihi adroka fi yasirin minaz zamani min minanillahi ta'ala mala yadkhulu tahta dawairil ibarati wala talhaquhul isyaratu. Barang sekali dik man burika lahu fi umrihi adroka fi yasirin minaz zamani min minanillahi ta'ala ma la yadkhulu tahta dawairil ibarati wala talhaquhul isyarah. Lantas karena tadi ada orang umurnya panjang tapi sedikit manfaatnya, ada juga orang diberi usia sedikit, usianya tidak terlalu lama tapi manfaatnya dia banyak. Mana sih yang baik? Mending umur saeutik, mending jelema boga umur saeutik tapi bisa eling ka Gusti Allah. Waktu yang sebentarnya itu dia gunakan untuk ingat kepada Allah. Atau orang yang memiliki usia panjang tapi usianya itu tidak ada manfaatnya. Usia yang panjang itu tidak dia manfaatkan untuk berzikir kepada Allah. Mana yang baik? Mana yang diberkahi? Usia panjang tanpa ingat atau usia sedikit, usianya tidak terlalu lama tapi bisa ingat kepada Allah? Mana yang paling bagus? Man utawi sapa uwong iku burika den berkahi sopolahu ieu si man fi umrihi ing dalam umure ieu man adroka maka wis nemu ieu si man bi yasirin ing dalam kedik minaz zamani saking zaman min minanillahi saking piro-piro anugrahe Gusti Allah. Ta'ala halem hadzukur Allah ma ing perkara la yadkhulu kang ora manjing ieu si emak tahta dawairil ibarati ing dalem saesore piro-piro daerah piro-piro ing dalam saya sore piro-piro daerah ibarat wala talhaku lan ora nyusuli hu ing ieu si ma opo al isyaratu isyarah. Karena tadi disebutkan ada orang yang memiliki usia panjang tapi sedikit manfaatnya, ada juga usianya enggak terlalu lama tapi dia bisa menemukan, tapi dia bisa memanfaatkan apa kesempatan yang dia Allah telah berikan, kesempatan yang Allah telah berikan kepadanya. Mana sih yang baik, umur panjang amal saeutik atau umur saeutik tapi amal loba gitu? Maka cek di dieu man burika lahu fi umrihi adroka fi yasirin minaz zamani min minanillahi ta'ala. Man sing saha jelema burika anu diberkahkeun. Barokah teh lain nu disebut barokah teh lain
sagala kahayang bisa tercapai nu disebut barokah teh ziyadatul khair, nambahan kabagusan. Kamari mah salat duha dengan 2 rakaat, ayeuna mah sanggeus zikir, diajar eling ka Gusti, nambahan jadi 4 rakaat. Kamari mah tahajud dengan 2 rakaat, ayeuna mah malake ditambahan jadi 4 rakaat. Itulah barokah. Barokah teh nyaeta nambahan kana lusan. Tidak, bagaimana kita supaya cara kita ingin mendapatkan keberkahan? Cara mendapatkan keberkahan urus tangkal takwa sing ecreug. Kalau kita pengen buah pisang, pengen buah apa Pak? Pisang. Maka apa yang harus kita lakukan? Yang harus kita lakukan adalah mengurus pohon pisang. Bagaimana kalau kita pengen buah pisang tapi tidak mau mengurus pohon pisang? Apa yang akan kita dapatkan? Yang akan kita dapatkan adalah pisangan, ngudag-ngudag, takwa caut, tangkal caut. Tadi urus hasil nate cacauan. Ngurus ngudag-ngudag buah caut, tangkal caut, tadi urus hasil nate cacauan. Begitu juga kita ngudag-ngudag buah berkah, tangkal takwa tadi urus, maka hasil nate beberkahan. Berkah lain, beberkahan yang berkah sarua beda. Ari beberkahan mah nu lain berkah dianggap berkah. Seperti mana ziarah ka ditu ka dieu Wali Songo sampai ke Madura, sampai ke Lombok. Gusti, Tuhan saya, ya Tuhan Sunan Gunung Jati bantuan abdi hayang gaduh mobil, abdi hayang gaduh nambi istri deui, abdi hayang kabangun imah. Nu kitu cek Sunan Gunung Jati, nah datang ka aing teh sia mah ngenta nu leutik. Itu terlalu hina untuk kau mintakan kepada aku. Cing atuh tuturkeun aing. Cek Sunan Gunung Jati teh, cek sakabewal kita urang mah datang ka kuburan, datang ka makam teh ngenta asakna. Embung usaha. Ieu mah Gusti, abdi mah hayang gaduh mobil, abdi mah hayang gaduh imah. Man abdi mah alim capek. Abdi mah hayang maduna we langsung. Cek Sunan Gunung Jati teh cek Wali Songo, nah sia mah datang ka aing teh ngenta nu hina. Cing atuh tuturkeun aing, amalia aing tuturkeun. Maka ketika kita menganggap apa yang kita miliki itu berkah, padahal tidak mendapatkan menambah pada kebaikan yang kita lakukan, itulah beberkahan. Ngudag-ngudag buah berkah, tangkal takwa teu urus hasil nate beberkahan. Kali deh, ngudag-ngudag buah berkah, tangkal takwa teu urus hasil nate beberkahan. Ari hayang berkah, ari takwa teu bener. Rukun Islam, rukun iman dianggap perkara hina. Rukun iman itu aqaid 50 itu bukan pelajaran anak kecil, Bu. Bukan pelajaran anak kecil, tapi pelajaran yang harus ditanamkan sejak kecil. Fakta sekarang banyak kok. Kuliah S2, S3 ditanya rukun Islam, ditanya rukun iman, teu megugeun. Bener teu? Tombor loba ayeuna sok we noneran tingali dina video-video nu bersebar sosial eksperimen, ditanya rukun Islam, ditanya rukun iman. Gede budak sekolah SMA teu apaleun. Kenapa itu? Karena punya anggapan bahwa rukun Islam, rukun iman itu adalah pelajaran anak kecil. Justru itu semua bukan pelajaran anak kecil, tapi harus ditanamkan sejak kecil, ditanamkeun. Aku no hayo rujud kidamba mukhalafatul lil hawadisi. Bosan aing tibala. Lain bosan. Nonerna ulah bosan. Nu kitu teh paduliting ku batur disebut katro, paduliting ku batur disebut kuno. Ih, sia mah udik. Hayo masih belajar wujud kidamba, belajar komputer dong sekarang mah. Keun bae. Keun bae. Make belajar rukun Islam segala. Keun bae ku batur disebut katro, keun bae disebut hina. Nu penting urang ngalakukeun naon nu jadi kawajiban. Ulang ngadengikeun omongan batur. Batur mah komentar wae dah, netizen mah kitu.
Netizen emang gitu, Bro. Salah wae, kieu salah, kitu salah. Lamun urang hirup nuturkeun kumaha batur, moal aya eureuna, moal aya puasna, moal aya tungtungna. Hidup harus memiliki prinsip. Prinsip kita itu adalah ingat kepada Allah. Prinsip kita itu bisa wusul kepada Allah. Paduli teuing ceuk batur hina, paduli teuing ceuk batur katro, paduli teuing ceuk batur udikeun bae. Tuh. Malah kalau ingat pada keterangan di Kifayatul Awam, wajibnya kita itu hafal pada aqaid yang 50. Itu merupakan bukan hanya aqaidnya saja, bukan lain wujud kidambakona hungkul, lain ukur sifatna nu kudu urang talar tapi jeung dalil-dalilna, rek dalil tafsili secara jelas terperinci atau dalil ijmali, dalil secara garis besarnya saja. Wajib teh. Kumaha lamun aya jelema apal aqaid 50 tapi teu apal jeung dalilna, maka fahuwal muqallid, itu orang disebutnya muqallid, taklid. Wal muqallidu kafirun ay ghairu najin fil akhirah. Jelema nu apal aqaid nu 50 teu jeung dalil-dalilna, eta teh muqallid, sedangkeun muqallid teh kafir. Jadi nu kafir teh lain batur, saha? Urang. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi bukan orang-orang yang dibenci. Nu dibenci teh saha? Lain Yahudi. Nu dibenci teh urang. Di sifat-sifat Yahudi teh aya teh di urang. Aya Yahudi sombong, sombong aya teh di nawak urang. Aya Yahudi beleguk, urang sifat beleguk aya teh di urang. Aya berarti ghairil maghdubi teh saha? Urang. Waladdallin, dan bukan orang-orang yang tersesat. Lain Nasrani nu tersesat teh, urang nu tersesat. Salila ieu umur diantepkeun, dibikeun ka jurig. Aya pendapat angke we aya ngabageurna lamun geus umur 40 tahun, lamun nyampe umur 40 tahun, lamun isuk page topaeh kumaha? Menanti-nanti taswib engke rek kiraat diajar dikira engke we lamun geus umur 40. Rek kiraat kan agrol teh engke we lamun geus umur 40. Timimiti balik usia 15 tahun sampai ke umur 40 tahun, 25 tahun hirup diserahkeun ka jurig. Mangga jurig, yo umur kumaha maneh we? Engke aing rek cager, wayahna lepaskeun deui aing lamun geus umur 40 tahun. Lamun geus biasa jeung jurig atuh hese lepasna oge. Ghairu najin fil akhirah, najan di dina make peci, sorbana, badag teu apal. Kana aqaid nu 50 jeung dalil-dalilna, ukur apal aqaidna eta teh taklid. Wal muqallidu kafirun, jelema anu taklid edo kumaha naon? Kafir ay ghairu najin fil akhirah. Teu salamet tetep we dikeremekeun di neraka. Oh, di dina mah gagah. Sorbana badag, pecina mahal, jubahna alus. Engke teh pasti di ditu teh di poe akhir ning pangarsa teh aya di dieu. Pan pangarsa teh bulak-balik ka tanah suci. Nya cenah abdi cenah ari sorbana mangga ka tanah suci unggal tahun, tapi abdi teu apal cenah kana aqaid 50 jeung dalil-dalilna, tetep we asup ka neraka. Naudzu billah. Balik ka dieu, jadi kadinya itu. Man burika, man sing saha jelema burika lahu fi umrihi, anu umurna teh diberkahkeun. Setiap hari amaliyahnya bertambah, setiap hari amaliyahnya itu meningkat. Adroka fi yasirin, maka dia menemukan fi yasirin dalam waktu fi yasirin minaz zamani, dalam waktu yang sangat singkat, minanillahi ta'ala, dari anugerah-anugerah Allah, usianya sebentar, dalam waktu sekejap dia mendapatkan anugerah-anugerah dari Allah. Mala yadkhulu tahta dawairil ibarati, mala yadkhulu tahta dawairil ibarati, sesuatu anugerah dari Allah yang tidak bisa diungkapkan, yang tidak bisa disampaikan, yang tidak bisa diterangkan dengan kata-kata. Wala talhaqul isyarah, dan tidak bisa digambarkan, dibayangkan dengan isyarah. Ada orang yang baik itu adalah orang yang mendapatkan berkah. Orang yang mendapatkan berkah itu adalah orang yang dalam waktu sekejap, usianya sebentar, atau
usia dalam waktu sekejap dia bisa mendapatkan anugerah dari Allah, dalam waktu sekejap dia bisa ingat selalu kepada Allah. Itulah orang yang berkah. Nu berkah mah jelema umurna sakedeung tapi umur nu sakedeung eta dipake zikir ka Gusti Allah, lain jelema anu umurna panjang tapi eueuh manfaatna. Terus astera tamat. Al-khidlanu kullal khidlan anta tafarragha minasyawagili thumma la tatawajjahu ilaihi wa takillu ikuka thumma la tarhalu ilaihi. Mangga babarengan. Al-khidlanu kullal khidlan anta tafarragha minasyawagili thumma la tatawajjahu ilaihi wa takilla ikuka thumma la tarhalu ilaihi. Al-khidlanu utawi kahinaan. Kullal khidlani kalawan sakabehe kahinaan. Iku anta tafarragha yen tak kosong sira minasyawagili saking piro-piro kang nungkulaken. Tsumma maka kari-kari la tatawajjahu ora madhep sira ilaihi maring Allah. Wa takillu lan kedik opo awa ikuka piro-piro penghalangnya siro. Tsumma la tarhalu maka kari-kari ora berangkat siro ilaihi maring Allah. Tadi disebutkan bahwa salah satu sebab berkah itu adalah bisa melawan penghalang. Bisa apa, Bu? Bisa menghalang penghalang. Kita ibadah itu susah atau mudah? Susah, banyak rintangannya, banyak hambatannya, banyak. Ulah salat atuh rek ngaji we ayeuna. Loba rek ngaji teh babari hese loba ngahalanganna. Loba kudu nyiapkeun bekel heula, nunggus boga pamajikan kudu bargeuning heula jeung pamajikanna. Neng, teh bade ngaos heula, wayahna nya ridho dikantunkeun heula. Nya awas ulah lila-lila teuing, awas mentang-mentang aing teu naon ngaranna, teu ngilu, awas larak lirik kanan lirik kiri. Moal neng, mah tetep lurus ka neng. Ngan ari ieu mah ngaranna ge di jalan, ari urang rek mentas teh rek nyebrang jalan, aya lirik kanan, aya lirik kiri. Ari eta mah nempo naon ngaranna, nempo AWC jeung eta mah dalam rangka supaya teu katabrak mobil we eta mah. Aku itu yang aku cinta, yang aku perlu, yang aku butuhkan itu cuma kamu. Adapun saya lirik kanan lirik kiri itu seperti orang yang mau nyebrang. Kenapa dia lirik kanan lirik kiri? Itu supaya tidak tertabrak oleh mobil. Begitu juga saya. Jadi tenang saja. Wah, saya loba hambatana budak teh alah gering. Aya pamajikana anu ngijinan, mitohana merong. Awas ya, kemana sih ya? Wah. Loba macam-macam lah, hese rek tong boro-boro rek salat rek ngaji we loba hambatana. Aya malah karena abdi mah geus rumah tangga teh hararese rek ngaji teh. Nikah itu bukan penghalang untuk terus belajar. Justru dengan adanya nikah itu, setelah kita menikah justru harus lebih bersemangat. Sok pamuda nu can kawin, nu can nikah kan keur ngaji teh ngalamun. Ari lamun geus kitu teh kumaha nya? Lamun nu begang teh rasana kumaha? Lamun nu montok kumaha? Dilamunkeun. Ari nu geus mah rek naon atuh? Oh, nu kitu. Nu begang mah kitu rasana, nu begang nu lintu mah kitu rasana. Rek naon deui nu di pikiran? Nu kitu teh di pikiran. Kolot, gering teh alah. Pamajikan
Reunuh teh Allah embung ditinggalkeun. Lamun geus keur hamil teh embung ditinggalkeun saeutik-eutik acan. Embung ditinggalkeun sakedeung-kedeung acan. Padahal mah teu pira rek ngaji, lain rek selingkuh lain, rek ngaji. Lain rek nangan awdi rek ngaji dicurigaan. Aduh, ieu mah. Naon jadi kadinya teh? Cek tadi disebutkeun jelema nu meunang berkah teh nyaeta jelema umurna panjang, bisa umurna saeutik tapi bisa dimanfaatkan sebaik mungkin. Komo umurna lila, kesempatannya banyak dan bisa dimanfaatkan. Orang yang sukses itu bukan orang yang tanpa hambatan. Justru orang yang sukses itu adalah orang yang bisa menghadapi hambatan. Bisa diulangi, orang yang sukses itu bukan orang yang tidak mendapatkan hambatan. Justru orang yang sukses itu adalah orang yang bisa menghadapi setiap hambatan yang menentang. Bukan orang sukses itu bukan orang mulus we lain. Orang sukses jelema nu bisa ngelehkeun hambatan. Apa sih hambatan kita? Bagaimana kalau kita waktunya lama, kesempatannya lama, hambatannya tidak terlalu banyak, tapi kita tidak bisa manfaatkan kesempatan itu sebaik mungkin. Maka al-khidlanu kullal khidlan. Hina sahina-hinana gitu teh. Kumaha cenah? Hina sahina-hinana. Apa hina yang sehina-hinanya? Anta tafarrogo minasyawagili. Kamu itu tidak mendapatkan hambatan, kamu tidak mendapatkan rintangan. Hinalah kita ketika kita tidak mendapatkan hambatan, ketika kita tidak menemukan rintangan. Tsumma tatawajjahu ilaihi. Hambatan tapi teu bisa nepi ka Gusti Allah. Nu mulia mah jelema manggi hambatan tapi bisa tembus ka Gusti Allah. Ieu jelema teu manggi hambatan tapi teu bisa tembus ka Gusti Allah. Hina atau mulia nu kitu, Pak? Hina. Wa taqillu awaikuka, dan sedikit yang menjadi rintangan. Tsumma tarhalu ilahi, tapi tidak bisa berangkat kepada Allah. Orang yang mulia itu adalah orang yang bisa memanfaatkan waktu yang dimiliki dan bisa menghadang dan bisa menghadapi setiap hambatan yang menghadapi dan bisa menyelesaikan setiap masalah yang menghadangnya. Orang yang hina itu adalah orang yang memiliki kesempatan, tidak banyak penghalang, tidak banyak rintangan, tapi tidak mau dan belum juga berangkat dan menembuskan diri kepada Allah. Orang yang hebat loba rintanganna tapi bisa tembus ke Gusti Allah. Jelema nu hina mah jelema boga kesempatan tapi teu dimanfaatkeun pikeun tawajuh, pikeun berangkat ke Gusti Allah, pikeun nembuskeun diri ke Gusti Allah. Tinggal kita menentukan pilihan. Tinggal kita merasakan kita ini mau jadi orang hina atau menjadi orang yang mulia. Kalau kita mau menjadi orang yang mulia, maka jangan takut menghadapi ujian, jangan takut menghadapi rintangan. Justru dengan adanya rintangan dan adanya ujian itu harus membuat kita semakin bersemangat. Anak sekolah saja, Pak, anak sekolah. Kalau ibu bapak punya anak sekolah sekarang usianya di kelas 6 SD. Ketika anak mau ngasih tahu ke kita, Pak, Bu, besok saya mau ujian. Harus senang atau sedih? Harus senang atau sedih? Harus senang. Karena dia tidak akan naik derajat. Karena dia sekolahnya tidak akan naik ke SMP kalau tanpa mengikuti ujian. Ulah, iya mah Pak, Neng teh isukan terek ujian proposal, ujian skripsi. Aduh, Neng, kumaha tuh? Saya meureun, geus ulah ujian lah. Pindah di kuliah saja ke kampus sejen. Maju moal menang gelar sarjana moal. Justru setiap rintangan itu harus dihadapi. Begitu juga kita. Wah, curig sok. Hese nu ngaranna sok rek ngaganggu aing, siap. Emang aing lemah, emang aing bodoh, emang aing fakir. Tapi setiap orang rek ngalakukan ibadah, aing mah rek laporan ke dunungan urang, rek laporan ke dunungan maneh. Urang diciptakeun ku Gusti, maneh diciptakeun ku Gusti, papada makhluk Gusti, aing rek laporan ke Gusti. Itulah makanya setan itu memiliki sifat al-khonnas. Al-khonnas itu orang yang kabur ketika dilaporkan kepada majikannya. Laporan orang ke Gusti Allah, la ilaha illallah Gusti, ieu si juri ngalangan aing ge. Ini tah.
Jadi rintangan itu jangan di bahasa ini mah jangan, bukan dilewati, jangan dihindari, tapi ujian itu harus harus dihadapi. Siga main bola atuh penyerang rek ngasupkeun nyepak ka gawang batur dihalangan ku bek. Lamun hayang asup deui hayang bisa ngasupkeun, mundur di ka tukang atau kudu dihadapi eta? Kudu dihadapi. Wah, bekna ge loba. Chris Smalling atau Charles Puyol. Ya awak leutik kumaha ieu? Arek balik deui aing mah. Moal bisa atuh. Hadapi rek saha we bekna, rek saha we nu ngahalanga, tetap kita harus menghadapi supaya apa yang kita lakukan menjadi gol wusul ka Gusti Allah. Al-fikratu sairul qalbi fi mayadinil aghyari. Al-fikratu sairul qalbi fi mayadinil aghyar. Al-fikratu utawi mikir-mikir iku sairul qalbi berjalane kalbu fi mayadinil aghyari ing dalem piro-piro makhluk kang kaya piro-piro lapangan. Idopat musabbah beh lil musabbah fi mayadinil aghyari ing dalem piro-piro makhluk kang kaya piro-piro lapangan. Kenapa sih orang yang hebat itu adalah orang yang bisa menghadapi setiap rantangan yang menghadang? Karena kalau orang yang kenapa sih orang yang hina? Kita menjadi hina ketika kita tidak ada penghalang, tapi tidak bisa tembus kepada Allah. Justru orang yang hebat itu adalah orang yang menghadapi penghalang, tapi bisa tembus dan berangkat kepada Allah. Kenapa? Al-fikratu sairul qalbi. Karena kalau orang tidak menghadapi hambatan, karena orang yang tidak mendapatkan rintangan untuk menangkan ujian maka dia tidak akan berpikir. Al-fikratu ari mikiran kumaha carana bisa rintangan anu menghadang eta bisa dilewati, bisa ditembus. Sairul qalbi itu adalah perjalanannya kolbu. Di mana? Fi mayadinil aghyari, di dalam di dalam makhluk-makhluk yang disamakan seperti lapangan. Orang yang hina menjadi orang yang mendapatkan penghalang, orang yang mendapatkan rintangan menjadi mulia menurut Allah karena dia berpikir, bertafakur, berusaha meracik strategi kumaha carana ieu penghalang nu aya ongko aya penghalang keun bae penghalang mah kudu aya keun bae aya mah ngan kumaha carana ieu penghalang nu ngahalangan kurang bisa dilewati. Sampai kulantaran geus bisa dilewati, urang bisa nepi ka Gusti Allah. Al-fikratu faman la tafarrogo lahu, la fikrota lah jelema anu teu boga penghalang, maka la fikrota lah moal pernah berpikir. Waman la fikrota lahu, orang yang tidak pernah berpikir, la sayrolahu, tidak akan pernah melakukan perjalanan. Waman la sayrolahu, la wusula ilaih, orang yang tidak melakukan perjalanan itu tidak akan pernah sampai. Yang sampai itu adalah orang yang melakukan perjalanan. Orang yang berdiam diri di tempat, di zona nyamannya, dia tidak akan pernah sampai pada tempat yang dia inginkan. Jadi ketika ada rintangan harus ciut atau harus semangat? Semangat, wah sok. Geus neng tenang. Aa ulah pasaran, moal aing merek pasaran. Aa duitna teu boga. Aa gawe pasaran ngan kudu ditinggalkeun lamun 5 poe sapoena 1 juta. 5 juta kudu jajan aing ya. Siap nomor 5 juta, 10 juta ku aing dibikeun. Kaharak 5 juta, 10 juta ku aing dibikeun lamun aya. Ari mas aya na we. Jadi kenapa? Orang yang mulia itu adalah orang yang bisa menghalangi, orang yang bisa menembus rintangan karena dia memanfaatkan daya fikirnya untuk bisa menembus apa yang menghalanginya. Kalau orang berpikir, maka dia akan bisa melakukan perjalanan. Kalau sudah melakukan perjalanan, maka dia bisa sampai kepada Allah. Mujali syuhudil aghyar liyastadilla biha ala wujudil anwar. Teruskan hikmah kasabaraha 264. Al fikratu fikrotani
fikratu tasdikin wa imanin wa fikratu syuhudin wa iyanin fal ula li arbabil fal ula li arbabil i'tibari wa tsani li arbabis syuhudi wal istibsyari. Mangga sesarengan al fikratu fikrota kalangkung teu. Allahu akbar. Punten. Al fikratu sirajul qalbi fa idza dhahabat fala idha'atalah. Kredei al fikratu sirajul qalbi fa idza dhahabat fala idha'atalah. Al fikratu utawi mikir-mikir iku sirajul qalbi, lampu atau lenterane kalbu. Fa idza dhahabat, maka tatkala ilang ieu fikrah, fala idha'ata, maka ora cahaya iku lahu tetep kadue Gusti, iku lahu tetep kadue ieu kalbu. Al fikratu sirajul qalbi. Kan di awal disebutkan bahwa tugas kita itu pertama harus menyalakan mesin. Kaifa yashruku qalbun. Harus memancarkan cahaya. Kalbunya kita itu harus bercahaya. Kita ditugaskan untuk melakukan perjalanan kepada Allah. Kita tidak akan bisa melakukan perjalanan kalau kalbu kitanya belum nyala. Kapan kolbu kita sudah nyala? Ketika kita kolbu kita sudah menyala, sudah yusriku, sudah berpancar cahaya dalam kolbunya, maka tugas kita itu harus yarhalu. Harus berangkat. Setelah menghidupkan mesin, melakukan keberangkatan. Setelah melakukan keberangkatan, ya dahulu masuk pada hakikat-hakikat Allah. Kemudian ya tahakkoku. Hiji yusriku, 2 yarhalu, 3 ya dahulu nu kaopat teh. Naon pode nu kaopat teh? Aslah eta aya dina hikmah ka-13 mun teu salah. Nah, al fikratu ari berpikir, mikiran naon? Lain mikiran naon? Mikiran sakabeh perkara nu dibikeun ku Gusti ka urang. Al fikratu kita berpikir, memikirkan makhluk Allah, memikirkan bagaimana caranya bisa melewati penghalang. Itu adalah sirajul qalbi, menjadi lentera yang menerangi kolbu kita. Jadi berpikir itu adalah cahayanya kolbu. Berarti kalau orang yang tidak pernah berpikir, tidak pernah menafakur, jelema teu pernah napakuran, jelema teu pernah mikiran kana makhlukna Allah, kana ciptaan Allah, berarti hatena poek. Fa idza dhahabat fala idha'atalah. Maka kalau berpikir itu sudah tidak kita lakukan, fala idha'atalah, maka jangan pernah berharap kolbu kita bisa menjadi bercahaya. Berpikir itu adalah cahayanya kolbu, adalah lenteranya kolbu. Fa idza dhahabat fala idha'atalah. Kalau kita sudah tidak mau berpikir akan keagungan Allah, kalau kita sudah tidak mau bertafakur akan bagaimana caranya kita bisa melewati penghalang, bisa menerobos rintangan, fala idha'atalah, maka jangan pernah berharap hati kita bisa bercahaya dengan makrifat kepada Allah. Terus al fikratu fikrotani. Al fikratu utawi mikir-mikir iku fikrotani, anak rong pikiran. Fikrotun sawiji mikir-mikir, fikratu tasdikin wa imanin, sawiji mikir-mikir karena sawiji mikir-mikir ngabeneraken, wa imanin lan ngaimanaken. Wa fikratu syuhudin lan mikir-mikir nyakseni, wa iyanin lan ningali katon. Fal ula li arbabil i'tibar. Fal ula maka utawi kang kawitan iku li arbabil i'tibari kadue piro-piro wong kang anduweni ibarat. Wa tsani lan utawi
kang kapindo iku li arbabi syuhudi tetep kadue piro-piro wong kang anduweni nyakseni Allah wal istibsori lan tembu wal istibsori lan ngeprih ningali Allah. Al fikratu berfikir itu, tapakur teh fikrotan ada dua jenis. Pertama fikratu tasdikin wa imanin, berfikir dengan membenarkan dan mengimani. Satu berfikir dengan membenarkan dan mengimani. Can kaharti orang tinggal diulah. Al fikratu ari berfikir eta fikrotani aya dua. Sabar Bu? Dua. Hiji fikratu tasdikin wa imanin, hiji berfikir dengan tujuan membenarkan apa yang disampaikan oleh Allah dan Rasulnya, wa imanin dan mempercaya apa yang disampaikan oleh Allah dan Rasulnya. Fikratu ahli tasdik wal iman hiya sairul qalbi fi mayadinil agyari. Orang berfikir itu ada dua, tempat berfikir itu ada dua. Ada orang yang berfikirnya itu untuk membenarkan dan untuk mengimani. Kapan berfikir tujuannya untuk membenarkan dan mengimani? Ketika kolbu berselancar memikirkan, untuk mencoba memahami segala makhluk yang diibaratkan semua lapangan. Berfikir mikiran makhluk, napakuran makhluk nu jadi penghalang eta teh fikir tasdik. Tuh. Urang boga rintangan, rek usul, urang rek salat, urang rek ngaji, loba nu ngahalangan, tah mikirkeun kumaha carana bisa lepas tina penghalang, bisa lepas tina rintangan, bisa lepas kana sakabeh perkara anu ngahalangan, anu ngahambat, disebutna fikratu tasdik wa iman. Nu kadua wa fikratu syuhudin wa iyan. Naon fikratu syuhud wa iyan teh? Wahia sairur ruhi fi mayadinil anwar. Berjalannya ruh kita fi mayadinil anwar, di lapangan-lapangan cahaya Allah. Fikir syuhud wa iyan, berfikir karena menyaksikan dan melihat langsung adalah ketika ruh kita bergaya, berjalan di atas cahaya-cahaya Allah. Fal'ula li arbabil i'tibar, yang pertama berfikir untuk tujuannya membenarkan bagaimana caranya bisa melewati penghalang. Li arbabil i'tibar itu adalah bagi orang-orang yang masih salik seperti kita. Wathani, dan yang kedua berfikir berselancarnya kolbu, berselancarnya ruh untuk bisa bersama dengan Allah. Li arbabi syuhudi wal istibsar, itulah bagi itu dilakukan oleh orang-orang yang sudah usul kepada Allah. Terus waqala radhiyallahu anhu mimma kataba bihi li ba'di ikhwanihi amma ba'du fa innal bidayati mahallun nihayati. Waqala lan wis ngandika ya Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiya muga mikarido sapa Allah anhu saking ya Ibnu Athaillah As-Sakandari. Mimma saking perkara kataba wis nulis ieu Ibnu Athaillah As-Sakandari liba bihi kalawan ieu ma liba di ikhwanihi kadue sapalih piro-piro rewange ieu Ibnu Athaillah amma ba'du anapon ing dalam sawisene mazkur fa innal bidayati mahallatun nihayati.
Fa innal bidayati maka satuhune piro-piro kawitan iku mahallatun nihayati piro-piro panggonan piro-piro garis finish atau piro-piro panggonan piro-piro puncak. Wa anna man kanat bidayatuhu wa anna man kanat billahi bidayatuhu kanat ilaihi nihayatuhu wa innaman lan satuhune wong kanat kang ono iku billahi tetep kalawan Allah apa bidayatuhu kawitane man kanat semaka ono ilaihi iku tetep maring Allah apa nihayatuhu katoge man puncak atau garis finish. Waqala dan Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala anhu telah berbicara mimma kataba bihi li ba'di ikhwanihi dari sebagian tulisan yang beliau tulis li ba'di ikhwanihi bagi sebagian teman-temannya, bagi sebagian sahabat-sahabatnya, bagi sebagian murid-muridnya. Satu, amma ba'du fa innal bidayati mahallun nihayati. Make jimnya, ayo make jim. Bener dina ieu mah jim. Dina iqadul imam make jim. Dina ieu ieu mah titikan atau pantas. Iku majallatun nihayati punten. Salah teknis. Iku majallatun nihayati cermin atau kaca cermin lah. Iku majallatun nihayati cermine piro-piro akhir. Pak, Bu, kita ini ingin husnul khotimah atau ingin su'ul khotimah? Pasti kalau ditanya semua orang ingin mendapatkan husnul khotimah. Kalau kita mau husnul khotimah ketika ajal keluar dari jasad, ketika ruh tidak lagi bersama dengan jasad, maka kita harus bisa berusaha mengeluarkan ruh tersebut sebelum ruh tersebut dipaksa keluar. Mutu qabla anta mutu. Urang kudu paeh samemeh paeh. Artinya kita harus bisa belajar, harus mulai belajar mengeluarkan ruh kita dengan zikir sebelum ruh kita dipaksa keluar. Ari urang paeh mah geus pasti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita semua pasti akan kembali, cepat lambat iraha wae waktuna pasti orang bakal kembali ke saha, ka Gusti Allah. Tapi kita harus berusaha mengembalikan diri ini, mengembalikan jiwa kita, mengembalikan sukma kita, mengembalikan cakra kita kepada Allah sebelum sukma jiwa itu dipaksa kembali. Kenapa? Sejak kapan kita harus berusaha? Dari sejak kita sadar. Dari sejak kita sadar. Kenapa harus dimulai dari situ? Fa innal bidayati majallatun nihayati. Karena permulaan start kita itu adalah cerminan bagaimana kondisi akhir kita. Kalau ketika kita start kita sudah buruk, awal mulanya sudah jelek, maka sudah bisa dibayangkan bahwa akhirnya juga akan apa? Jelek. Tapi kalau startnya kita sudah bagus, nggus nonorona mesin nggus dinyalakeun, langsung lompat, maka bisa dipastikan kita akan menjadi juara. Tapi lamun startna goreng, akhirnya bakal goreng. Lamun startna alus, maka akhirnya bakal alus. Sejak kapan dimulainya? Sejak kita sadar. Sejak kita sadar dari kuduna mati leutik, ngan leutik teh kan teu sadar. Maka karena waktu kecil kita tidak sadar, maka kita harus mulai sejak kita sadar. Terus wa anna man kanat billahi bidayatuhu, kalau permulaannya setiap aktivitasnya diawali dengan tujuannya ingin karena Allah. Wa anna man dan sesungguhnya manusia kanat anu bukti billahi ku Allah, billahi ka Allah
bidayatuhu sega awal dari setiap aktivitasnya, kanat ilaihi nihayatuhu, maka akhirnya juga akan kembali kepada Allah. Kalau datangnya dimulai dari makhluk, maka akhirnya kembali kepada makhluk. Tapi kalau segala aktivitas zikir itu yang kita lakukan itu tujuannya karena ingin usul kepada Allah, maka kita juga akan kembali kepada Allah. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankiwa fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Apapun yang kita inginkan, apapun yang kita niatkan, itu harus ditembuskan, harus dilandasi. Tujuannya ingin wusul kepada Allah. Karena kalau awalnya bukan ingin wusul kepada Allah, maka kita itu akhirnya tidak akan kembali kepada Allah. Tapi kalau segala aktivitas kita, zikir kita, sholat kita, dagang kita, usaha kita, ngajar kita, semuanya itu ditujukan hanya karena Allah, ditembuskan, diiringi dengan bahwa apapun yang kita lakukan disadari tidak akan bisa tembus kalau tidak mendapatkan pertolongan dari Allah, maka kita juga akhirnya itu hasil akhirnya akan kembali kepada Allah. Kita dari Allah, kalau dari Allah maka akan kembali kepada Allah. Kita asalnya dari tanah, maka kita juga akan kembali kepada tanah. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya berasal dari desa kampungnya masing-masing, maka ibu bapak semua akan kembali kepada desa dan kampungnya masing-masing. Kita itu semuanya dari Allah. Karena kita semuanya dari Allah, maka kita juga cepat atau lambat akan kembali kepada Allah. Dan yang akan diterima oleh Allah itu hanyalah orang-orang yang bisa mengembalikan dirinya sebelum dirinya dipaksa kembali. Wal mustaghalu bihi huwallazi ahbabtahu wasarokta ilaihi, lain saroat, enten sarokta kita non saroatnya, kan bahaya salah ketik kita teh maksudnya marek dina ain merenan kan salah neun lain saroat sarokta, nah laswab sarokta wasaroat ilaihi wal mustaghalu anhu wal mu'thiru alaihi wal mustagol bih wal mustagolu lan utawi perkara kang den tungkulaken opo bihi ieu si kang iku huwa utawi ieu mustagol bih iku alladzi perkara ahbabta kang wis demen sira wasarota lan gagancangan sira ilaihi maring ieu alladzi Tuhan kan teu nyambung lamun saroat di hareupna ahbabta ari di hareupna mukhatab di belah dieuna ghaib teu nyambung sarota wa sarota lan wis gagancangan sira ilaihi maring ieu alladzi wal mustaghalu anhu lain mustagol wal mustaghalu anhu wal mustaghalu lan utawi perkara kang den tungkulaken apa anhu ieu si kang iku huwa utawi ieu si mustagol anhu iku al mu'tharu kang den pilih opo alaihi ieu si kang. Kan tadi sudah disebutkan bahwa kita melakukan ibadah, melakukan aktivitas, melakukan zikir itu susah atau mudah? Susah. Ada apanya? Hambatannya, ada apa lagi? Ada rintangannya, ada apa lagi? Ada penghalangnya. Apa sih yang menghalangi kita? Apa yang harus kita utamakan? Wal mustaghalu bihi huwallazi ahbabtahu wa sara'ta ilaihi. Yang harus kita kejar, yang harus kita capai, wal mustaghalu huwa bihi, perkara nu kudu ditungkulkeun, perkara yang harus membuat kita sibuk adalah wallazi ahbabtahu, adalah perkara yang kita cintai, wasarota ilahi, dan perkara yang kita ingin cepat dapatkan. Yang harus kita sibukkan, yang harus kita lakukan, yang harus kita tingkatkan, yang harus kita kejar itu adalah perkara zat yang kita cintai dan kita harus cepat sampai kepadanya. Urang teh kudu sibuk ku Gusti,
Allah urang teh kudu cepet balik ka Gusti Allah. Pan geus disebutkeun dina Quran oge wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Geraga gancangan maraneh kabeh ila maghfiratin datang menangkeun kana maghfirati Gusti Allah. Maghfirah dari Allah itu adalah usul kepada Allah. Kudu geura usul. Wal mustaghallu anhu wal mu'tharu alaihi. Dan hal yang harus kita abaikan, tidak kita prioritaskan, tidak kita utamakan adalah hal-hal yang tidak bermanfaat kepada kita. Yang kita cintai harus kita kiralah simpel nama. Yang kita yang harus kita kejar itu adalah hal yang kita cintai. Semua yang tidak kita cintai harus kita abaikan. Sigal awewe jeung udin teh nyuruntul we ngudag-ngudag neneng. Kulantaran bogoh dah. Yang membuat kita sibuk itu adalah setiap hal yang kita cintai. Urang cinta ka Gusti Allah, resep ka Gusti Allah. Loba buraong, loba bageurna. Loba bageurna minang salatna, minang teu salatna. Minang zikirna, minang teu zikirna. Lamun urang bener-bener cinta ka Gusti Allah, ning si eta mah rajin zikirna teh, peuting ti jam 1 sampai jam 3. Kunaon make sibuk ku zikir? Sabab dia lebih mencintai Allah daripada mencintai tidur. Teu beda we, beda jeung urang. Bogoh ka awewe, resep ka awewe diudag. Ceuk eta kudu datang. Ceuk eta ngenta ieu bakal dibere, ngenta pulsa dibere, ngenta mobil dibere. Da urang bogoh. Wal mustaghalu anhu wal mu'taru alaihi. Harus kita tinggalkan segala sesuatu yang tidak bermanfaat. Yang harus kita abaikan adalah sesuatu yang tidak berarti bagi kita. Nu dipikar resep masuk di udag-udag, nu cek urang teresep mah, nu cek urang teu bermanfaat masuk kudu ditinggalkeun. Wa anna man aiqanallaha yatlubuhu shadaqat talabu ilaihi wa man alima annal umura biyadillahi in jama'a bit tawakkuli alaihi wallahu a'lam bissawab. Insyaallah juz kedua pada zuhur ku Kang Fadli ditamatkeun jadi ya terakhir simkuring Cumarios ngawangkong berbicara di depan saudara-saudara semua. Jika selama pembicaraan saya selama ini kurang lebih 4 hari pasti banyak yang salah, pasti ada kata-kata yang menyinggung, mohon maafkan saya. Itu semua datang, itu semua terlontar dari tidak semata, bukan disengaja. Mungkin ada disengajanya, kadangkala itu terlontar karena kebodohan saya, karena kehilafan saya, dan karena keangkuhan saya. Mohon sudi kiranya saudara-saudara memaafkan saya. Insyaallah Pak. Nyuhunkeun dihapunten kana sagala kalepatan, ngahaturkeun ribu nuhun kana perhatosanana. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa dikumpulkeun di tempat Allah Subhanahu wa taala, dikumpulkeun jeung para wali, dikumpulkeun jeung para rasul, ngahiji jeung Gusti Allah babarengan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Adani Allah wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Alhamdulillah. Hah? Allahu Akbar.